Poisonous Lips. Un e Bierfassel do rummert. Aha, un do wusst er. E Trapdoor. So, wie schaut do aus? Also. Nein, wart emal, das Bierfassel kummt unten dro. Do könnt ma allerdings aa die Dinger net durchgehn. Nein, wohl. Es tut genauso. Allerdings hab ich kein Iron Wool mit dabei. Wart emal, e Bett brauch ich. Ein Bett wär nett. So viel do net. Okay, Leit, bevor ma Pause machen, werd ich noch, pass auf, ich muss eineprügeln. Eisentreppen. Hätt ma dabei gehn. Könnt ma aa gleich verhorzen. Ma is eh nix schön. Das is also gut. Der Peakstone, den hab ich drüben. Ich schätz mal, es könnt vielleicht eine Art Bahnhof werden. Natürlich. Hab ich selbstverständlich wieder drum, gell? Der Wood Planter. Den kann er haben. Eine Gaslampe da raus. Ein Ziegeldach. Und den Herrn Zaun. Eine Tür hab ich noch dabei. Geht das? Wo is ein Fahrrad dabei? Oh Gott, und das Holz. Irgendwas du brauchst, hast du nicht dabei. Also schau mal her. Ja, Lümmel. Du, so mal das Holz. Wird die schon fort, oder wie? Und das rote Ziegelloch. Da, Mann, schaut ein bissel schlecht aus. Es sei denn, es is noch was in der Kiste drin. Aber nicht viel. Wart mal, die rote Farb. Jetzt mein ich, kann's gelangen. Zu meinem Glück. Seht das? Da über die Bahnhof steht schon. Pass auf. Fensterbrettel. Schaut da drin aus. Und da eins. Zwei gegitterte Holzfenster. Scheiße, so kein Blut mehr. Alles weg. Gegitterte Holzfenster. Von herum. Ja, pass auf. Vorbei. Bist weg. Also verschwenderisch, ist ja wurscht. Wir haben's doch ins Haus raus. Ich brauch nämlich noch einen Holzzaun. Ja gut, der geht dann natürlich noch weg rum, gell? Irgendwann nochmal. Dann haben wir zumindest noch so viel wie möglich geschafft. Es wird ein bissel dauern, gell, mit den Treppen. Er wird einiges an Ressourcen fressen. Am Peakstone, manni, hammer aa nimmer so viel. Pass uff, Slips. Alles gut. Also, wart emol. Andere Bruchbude. Also, was hammer noch? Treppen. Ja, ansonsten mangelt's eh schun langsam an Ressourcen, gell? Wart emol, geht do noch was? Ja, des is dann allerdings Schicht im Schacht, gell, mit em Holz. Treppen. Ja, Mann, ich mein, was? Ein Regal kann ich noch bieten. Es könnte vielleicht der Saloon werden. Wenn ihr mit seid. Wart emol, Fenster. Die hammer noch. Do die Theken. Ja, un so jetzt. Schun widder fort. Ja, Mann, des war's. Out of wood. Ja gut, schun widder fort. Des heißt, des nächste Mal muss ich uff jeden Fall widder Holz hacke gehn. Wart emol, jetzt was is denn do, hä? So, wie soll des sei? Hammer noch Stühle? Do hätt ma noch des do, gell? Fenster hätt ich aa noch. Ja, gut. Ja, dann müssen wir erst einmal. Besser Lampen hab ich aa nimmi mehr. Scheiße. Ja gut, ich dät mal sagen, wir hauen in Pause ei. Gut, jetzt is der fort. Ja gut, wir fliegen zurück. Ich denk mal, werden wir dann da weiterbauen. Beim Saloon. Aber wir haben einiges geschafft schon. Ja, da hinten haben wir rundum gebaut. Wart einmal, nehmen wir was mit? Den ganzen Sand brauchen wir nicht, oder? Nehmen wir mit. Okay, Buam. Dann machen wir genau da wieder mal Pause, gell? Und dann geht's beim nächsten Mal genau da wieder weiter. Bis dann und Servus.